Ngithomethua ni Faith Muchemi. Turi no mutambone, na mbitikiria mbwe kwithira nkimwa kanya aukethie. Endo mbere kinya aukethie, mbitikiria nkwire rwari, twenda kuthoma mantu jegie balancing fun. Mwana muchie nachethe, nathome, na kinya nethire na kanya ga gukarania na bangi. Ina ina nethe na atonina kenda bethira bai create that family bond. Nontu nuthirima ukethira kwi ana baciarandiritwe amwe, lakini batethira bena kanya ga kurianira amwe. Iu tukomba kwithira tukiariria rwari, karibu sana. Thank you, thank you so much. Mutegeri o Meru TV, bwega sana, nontu bwa kanya kangi. Merry Christmas in advance. Tunawakaribisha kwa hii program. Leo ni leo. Sasa, I'm feeling shy. Oh my. She's beautiful. She's beautiful. Rwari mwerekeria amwe, sasa tuweke pamoja, tukifunga mwaka tufunge tukiwa pamoja. Unajua hata kuna a lot of heat here. But I will manage. Yes, I will manage. Karibu sana. Thank you. Ukari atia kiumia ki? I am blessed. Last week. Uni ntharimi karija ciringi. You know, I thank God. Nkara nkibwira ategeri ba Meru TV, even if you have nothing else to tell God, be grateful. Na kuringana na aria tumite, there are so many things happening. Nkara nkira antu kuna mambo mingi ile inafanyika. La muhimu ni kuwa mtu wa shukurani. Yes. By the way, do you know, kwi antu bayuka kiburi untu bwa kawaida sana, ndiro mama, wokira uchiethira uko tu sawa. Yani, tuyuka kitu bwi untu bwa withire bwi untu bwa kawaida, ati nende wina plans ciaku cia ruyu, ruyu rugukinya, ukwita plans ciaku, ugukinyaniria plans ciaku, tunachukua tu ikiwa jambo la kawaida. Annabel, sasa hiyo ni gani? Tunaongelelea ama tunaongea na Wakristo. Wakristo wanajua sio kawaida. Tunataka watu wa dunia wajue sio kawaida. Na riria tukumama, twirawa retire with thanksgiving, na wokira with thanksgiving. Not there are so many people who slept na batirokira. Sure. They are not with us. Kou nandi mantu jamaingi, inya mantu jaria ukwona tugikimbizana najo ja maisha, ikwithirwa tu pause. Yani kuria gukira, uka breathe, ukaigua, "I am alive." Na kwithirwa uri alive kuri antu baria bokaira, especially I look at the life of men. Muntu ukaira, ukogea bathroom, ukeja, ukarungama, ukanyua chai urungami, wekira suti, ugeta ukithondekaira tai na aria ome. You know, kana ethire i apron, rimwe muntu akabunga overall ere ngugi opposite. Nontu no matuki. No, in this life, uria utirathoma, you need to pause. Ukauga, "Mwathani, ndigukira. I'm giving you the day." That pausing does so much to your well-being. Nkoro, mathuganio, na mwiri. Lakini ethirwa ugwe uri muntu wa marathon throughout, you'll wake up one day and realize God has been gracious. Na Mwathani akenda gukarithia nthi, you know what he does? Atumaa gintu kiria kigatuma ukare nthi na utulize. Uraigua muntu akiuga, "Mami gitandene gia cibitari ndathugania." Unfortunately, irio muntu uu aronere kanya gokira, ukiri, withikirite, irio ukamenya inya au mugongo nwithere wina karama ka birthmark. Because now you have time for yourself. Yes, Annabel. Thank you. 2025 kiguthira, rwari no ithire niyo maybe last show. Yeah. Ya 2025. Yeah, no, we have a show on 24th. Yes. Indi 2025, nimbi ikurutanite? Now that nindi mbethirite bwi kanyene ga kwaraniria na aciari, ga kwaraniria na aritwa, na kinya uria menya withirwa ukiariria antu babaingi muno, 2025 nimbi ikurutanite? In fact, riria nkwariria antu mbithairwa ngiciarairia. Kwi mantu jamwe twijaa tukaria, Annabel, I go back, you know, I go back to listen to myself. And I also learn. And I also realize I have been teaching, but I've also been making a lot of mistakes. Kwou nandi I go back and reflect on what did we say, na atia twirire ategeri. Kwou nandi 2025 has really humbled me. And if you follow me in Facebook, I said, YouTube ibanenkanira, baria beke YouTube, ibakunenkaira what you have been doing for a year long. Ndienda ku appreciate me because YouTube said I spent 99% of my year learning. That is something, hata kama hakuna kitu kingine nimejipatia, I am proud of who I am. Wow. Niki, I have been learning about how to be a better version of myself. And a better version of you is how Christ looked like. Kwou nandi na ndera antu twacemania wona I look different. You know, I may not look different this physically. Yes. But the way I approach you, we talk, I approach things, know that I have been learning, relearning, editing, learning. Wow. Thank you. Tukirikia mwaka, yes, nwithirite ugiturutana muno mantu jegie buria tubati kumenyera aana betu, na kaingi ukethira in our topics, twarairia kaana gakali very much. Kainde kaingi ukeya watwira, "Uni nkurutana mwari okwa kaana gakwa gakali, ngakera utibati kuringithua, utibati kugita kaita karia ukara nthi, ubati ukara nthi in this manner, yes, nguo iria wikira ubati wikira nguo cikari uu, na kwi nguo utibati wikira." Lakini ugatirima kaana gakaiji kana gaka boys, gatikurikanwa in so many conversations. Now, tukuthurana kaana gakari gakumenya ukara nthi, yes, akumenya kuthamba, akumenya waka mauta, akumenya na atibati kuringithua. Kaana gaka boys. I've been thinking about this, and thank you. For sometimes you read my mind, Annabel. For the last 2 days I've been reflecting kana nkithugaania uria tumenyaira aana betu bari. Yes. Okay, we don't forget our boys. But the punchline is, we have been teaching our girls about how to be careful. Muthikiria, ingwitikia nukumberewa. How to be careful. You know, you don't walk in a room with men like this. You don't bring food like this. You don't sit like this. We don't do like this. I want to ask my friends, kina Mburia and others, kina Pastor Arias, who has been teaching our sons how to be responsible. Na nkiririkana riria twakura, Annabel, twakura na men surrounding us. And today I want to appreciate the first man who came in my life. I was in Form 4. I'll never forget. Why will I never forget? This man told me one thing, that I am still teaching my daughter one day at a time. Wina boyfriend, Annabel, yes, nwiji uria twendana when we are young. He was coming to my mother's place, na netikiritwe na mbere ya aciari. Openness iria ntomurume onaia, you know, mwana o mwari, ni itumaa mwana o ntomurume akethirwa e responsible. Niki? There are some things atiumba kunthithiria. Yes. One, because of respect. Two, because of the respect that he had for my parents. Lakini he came with one thing that changed my womanhood. Ambira atiri, "My dear, look at a bird," and that is what I'm telling our children today. Kanyoni ukeja uka hold. Look at my hands. So tightly, kagakua. Uga count so lightly, kaga fly away. I know he's going to remember those words. Annabel, that was the end of our discussion. Because I asked myself, you know, that is telling me I cannot hold you accountable. For example, you are supposed to come, you didn't come. You want me to understand, kwina utonyerere wa engaged. Yes. Why did you not communicate? Kwou nandi ambirire, I'm holding him so tightly, and he's going to do what? To die. Kwou I asked myself, I don't want to be in the middle of always wondering, am I tightening or am I loosening? Because this person told me that, you know, you cannot, I think he was telling me you cannot control my actions. Sure. So I may choose to go, I may choose to come, stay. I may say I'm coming at 3, I come at 4:30. You're not supposed to ask a question as a woman. That was the end of our relationship. Why? I did not want a man in my life who I cannot ask, "How are you? Where are you? Why are you late?" Because that is accountability. Narua turiariria, having taught our daughters how to be this careful, Nugwitana our sons that watonga mwari uu, there is a consequence. Yes. Nugwitana, my son, if you sleep with this girl, she will become pregnant, and this is what is going to happen to your life. Going back to our former president, kwire ugite atiri, muntu uria ugekira mwana o mwari iu, hata kama ako shule, hata kama ako shule, they will go home, two of them, mwari na muthaka. Barere mwana wao, riu bacoke na cukuru. Cukuru. That was teaching our children responsibility. Responsibility. Kwou nandi our sons bambiria kwigua, uni mwari u nontu ngwitania nwe. Nkeja umwikire u, inya uni, everybody will know it's me. Yes. Why? Tubairi tukauma cukuru, twite tukarere mbi, tukarere mwana. Wow. That was a very good move, and I wished it was preached by others. Because a boy child nambiritie kwigua, "I am responsible." And I tell parents, even if we raise angels, our daughters, without raising our sons to be responsible, our daughters will always grow up in an environment that has fear. Batu tutakira mbere arume, nontu we were respected. Yes. Muntu akwenda for years, lakini atingi kuona courage ya gukwira inkwendete. Nontu nandi nagukira uga, you know, nandi mbuga ndamwira imwendete, akambiria kuthwania nkwenda kumama. You know, there was that thought. So this, it taught our men boundaries. Uni ntibatere utonga mwari o fulani here and there, because I cannot imagine another boy behaving the same with my own sister. Kwou nandi, who is teaching our sons to respect our daughters? Nugwitana ana betu ba men that wona mwari akari u, because I remember the ones of my former boyfriend, as I'm saying, guided me. They did not destroy me. In fact, they gave me strength as a woman. But I also made a decision, is not the one. Why? Because I need a person who I can ask questions. I need a person who I can have a conversation, which here was not allowed. Kwou nandi mbire society, as much as we are raising careful girls, we need to raise responsible sons. Lakini Madam Faith, kwina muntu akauga, the reason as to why tumba kwithira twi concentrate ki kana kali, kana kali ko gakagia mimba, mwana o mwari nwe agata cukuru, mwana o mwari. Annabel, Annabel agire mimba ikiri nuu? Menya mimba iria atinyuire na chai. Ko if there is this man who is thinking about the future of this girl, that is what I'm calling responsibility. You are accountable for your actions, knowing that kwina consequences cia kumama na mwari uriku. Kethirwa numwendete, nukwenda girlfriend oku ambiria kugwata kana e form 2. Kethirwa numwendete, nukwenda girlfriend oku eta through the shame of bringing up this child, which is not going to affect the two of you only. It is going to affect the life of your mother. Not your mother may say, "Kuma narua, I am resigning because I have to take care of your daughter so that you can go back to school." So this is a mother ukwenda ku redeem maisha ja mwana uo mwari. Kwou nandi akare nthi, agite maisha jawe miaka 3 kana 4, akugwatire mwana. Are you ready as a man for that? Kwou nandi riria tukuuga Annabel, mwana o mwari namenyerwe, turiuria atiri, mumenyeri o mwana o mwari i mwana o nto murume? That is what I'm saying. Nontu ndiuga, mwari uyu inya tukamwita. You know, I've been realizing I'm doing so much for my daughters. And I'm asking, who is doing something for their son? So that when they meet, we'll have a better society. Na ntikwariria mantu ja equality. Ndiuga, ekuru kana ari, ikio kuona there is women, we are still afraid of doing so many things. I am afraid of elections. I am afraid of representing other women because I know the moment I say I will vie, even the dead boyfriend will resurrect. But for men, we don't see women resurrecting. A man stands and say, "You are my former girlfriend, you are my first love, but this is my wife." The end of the story. Wait until I started talking about my former boyfriend. Yes. There will be stories tomorrow. We are still one. For a woman, there is that fear. Kwou ikio nkuuga atiri, ukeja kwithira kwina responsible men in the society, na ndiuga responsible men, bokia, how is this woman feeling? Would I want my sister to feel this way? Would I want my mother? Because the mother is the apple of their eye. Would I want someone to speak about my mother this way? Kwou nandi irio nkuuga atiri, as much as we have empowered women, we need to come now and teach our sons, because they are tomorrow's society, how to be responsible, to set boundaries. I need to respect her if I want her for the next 10 years. Because ndamwikira mwana thaa ii, there will be the breaking of our relationship. Tukamba kurera mwana mbere with what we don't have. We give the responsibility to our parents. Okay, as a man, are you ready for that, Annabel? Kwou nandi nkwire, as much as we've empowered a woman, we are still afraid to voice our minds. Mbere inya mpandika untu, you know, there is that, what will that man say? Nontu a man can come and say something that is going to tear you for life. But we've not seen men being torn by a statement. Why is it so heavy for a woman, kethwa naagire mwana ena miaka 10 kana 15, not to carry that as a shame? Lakini muntu uria umwikire mwana, they walk free. If this man was responsible enough, aringi kumenya miaka 12 ti miaka ikurera mwana. And we will not have the rape cases that we are having. Nontu riria wendete muntu, there is that respect. Utikwenda inya kuimagine muntu ungi omba umutongithia. So that is in you. Are we teaching our sons the things that they should carry when they get to men and women of the society? Kwou nandi, and as much as tukwira our children, girls, be careful. No one should touch you. No one should speak to you like this because it is not respectful. No one should, you know, no one, no one, no one, no one. Let's come back to our sons. Twicoka kiri our sons. Yes. At some point, yes, I don't know, nontu kwithira kuri untu bubu muno ukara nthi na muthaka kana mwana umuthaka kumwariria mantu iria muciari ombike ukara nthi na kwariria mwana umwiji. Bariuga atiri, hawapatikani. Kwanza, the moment bomba kwithira baikinya miaka iria bokinya bagita bakagimarua, they separate. Yes. Kethira kwi kambondo barari ako, gakomba kwithira gakiunika nontu nendi, at some point kwina mantu utita kwira muthaka, a muthaka ati batitegana na ina baraniria, muthaka, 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 kwi, I don't know, kethira nara beta bakirwa mantu jau, sijui, lakini watiri matiri, aciari barua ina nkamwona. Aya. Ariukira rukiri, ageta. Aicoka, aicoka mundune. Indi kaana kaka kali kandi nako kare rikone. Wa throughout. Iko tukurua ako rikone, iko ngutuma, iko kila kitu. Mwana o muthaka ari ura atikwoneka. Na iria tumine ndi aciari bariuga hawapatikani. Ibatwebere kwanza kuma ari utana, tutionana, tutiringana kiritho. Thank you. Tutafanya nini? Thank you, Annabel. Last Saturday, I attended a function. Celebration where we are celebrating the boy has become a man. Transition. Yes. But one thing stood up to that ceremony, and I want to thank the parents. More, ndenda ucokeria Reverend o Methodist ya Gitimbine nkatho. Because she was the one who was giving the word, augire atiri, mwana uju uria, nothing has changed. Mwana uu no uria ureja agakuria, "Mom, rukiri turire mugate slice ijiri, I am hungry, thirster." Ugaita gachai, ukagita atia? Wow. Kana ukamwira, "There is something in the fridge you can pick and eat." Mwana uu naitanirwe, your relationship and your mother should change. Tontu nubatere kwa your mother respect. Era aciari atiri, mantu jaria mwana ukwitani does not separate you from your relationship. Mwana uu ti mwana nandi nontu akwa muthaka arigurirwa sabuni ya kibandi, akagurirwa ka Arimis karia kanini, ni uu mwana u muthaka akwa settled. Mwana u muthaka atiumba kwaria ja akwira, "Mami, gwitire uu na uu na uu." Era aciari atiri, "Your son has not changed. He's the same child urari nwe last month." Utikio kiragaruka, irwano aki ekirwa rwa adulthood. Yes. But that does not mean feelings iria mwana oku arari acio towards you ikugaruka. Nontu wira wa atiri, masomo inaanzanga nyumbani. Uria witene mwana oku, kinya eta na aria bagwita, akeja still, okay, you see some changes the first days, lakini mwana oku will go back to being your son. You start having jokes, you start talking about girlfriends, you start talking about another transition, you're going to, you know, grade, or you are, you know, there is that conversation. Kuu muciari, number one, mwana oku will not open up to you again. But you, wina responsibility ya kumwonia atiri, "My dear, you're the same child that I had yesterday." Uria turauma tugeta Java, we have coffee. That one should not change, nontu nuretire ota watwana. Uria turagaana ngugi will not change, nontu nurekirwe wano bwai bwa adulthood. So as a parent, ugwe wi keen enough kwona mwana oku na akwigua, "I am lonely," nontu bwa mantu jaria aritanirwe. Mantu jaria the former, you know, na aria tumite, nthaka ciitanawa respect. Nikio waigagua muthaka etenikite kiongo nthi. You know, jona aciari, there was the way they used to behave. Yes. And it was good somehow. Nontu tutari a so many cases of the ones that we have right now. But when we allowed the freedom of marriage, we did not teach our sons. Nontu bwakara na Annabel, wambiria one, two, three. Annabel is receiving her periods. There is a responsibility when you do one, two, three, she will become a mother. Are you having that conversation with your son? Annabel. At what age tubati nindi kwithira twina these conversations na ana betu ba nthaka kana ba boys, nontu nendi kaana gakali, wambirire gaku at 4, nukarutana kuthambia into? Hapana. Mwana wambairie umwaririe umukamatite. Wow. That is what tugire Annabel. You prophesy to your child because they can hear your voice. They can feel you. Niki tuga mwana riria wi sad, mwana ekiwa akira ki. Nontu, apart from hearing what is happening, they are feeling the same. If you know you're carrying a son, what are you telling your son? Mbere inya eja kuguurirwa eno kuona, this is another life. Wow. What are you telling your child riria umukamatite? My son, you're going to be one, two, three. You're going to become a prophet. You know, like the Hannah, you know, she started prophesying ki mwana owe, na ikiari sure Mwathani ompa mwana oo nkamunenkanira na kanisene. Kwou nandi this talking does not start at when you're 10 years, 5 years, 2 years. It starts from the inception. I am pregnant. There is that conversation we have with our children, especially when the child is kicking. You know you're happy, so the child is expressing their happiness. Na riria Annabel wina stress, mwana uu doesn't say anything. Nontu they are going through the same. Kwou riria wambiririe kwariria mwana oku from inception that you are great son. You're the son that God has promised me. Mwana uu, they can hear those words. Eja nthigurune as a toddler, you know you're having this conversation. Uni, you know you belong to God. You belong in the house of God. I don't understand why you can do one, two, three. Those words, ikio wira wa teach your child about the ways of the Lord. Inya bakinya akuru ba 70 years, nwigagwa muntu akiuga, "My mom told me one thing." Uriuga one thing iu ri, they picked one thing from the conversations and it has been leading them. Kwou nandi Annabel conversation, we don't start at 10, we don't start at 2, we start after we conceive our children. We start telling them what we are praying for them. I am praying when you grow, you get a good wife, as I pray for my son. You get a wife that has been brought up in Christ family. If it's not that, may your God become the God of your wife. Wow. I am prophesying in my son's life. Are you doing that in your son's life? Kwou nandi, uria mwana ukura mbuga conversations ite ikigaruka. My 4 years, our 4 years, kwi bio tubaita na 4 years. Respect for the elders, utiaragia muntu akiaragia, you know, hautangatangi, although wa siku hizi hata kuambia hautangatangi, anasimama tu, anaenda pale, ndio uone anatangatanga kwanza, lakini anajua unafanya nini. Unajua sisi tulikuwa tunaambiwa, "Ritho akiri agutegwa," I remember my mom. Weja ugakethia mugeni agutegwa uguo ukauma ara speed ya lightning. Inya, utikwenda. Atiraria. Ritho. Right now, even if you look at, they even laugh, they are like, In fact, kinya barenda kuya kuria au nende. Nontu twibaitana, you are part of the conversation. But ma'am, there are boundaries. There are boundaries. Wow. Kuu kwi conversation mwana oku abatere kumenya, wona jakinya, I'm not part of this. You know, I just need to walk respectfully away. Kuu nandi conversation ni aciari. If you have not started, it is not too late. Menya aciari baigagwa, "Oi, I didn't speak to my son when I was carrying them." Fine. I didn't speak to him when he was growing up. Fine. Nyethirwa i muthaka mukuru thaa ii, mwite mwire baba. Thaa ii umenyere ubati kwambiria. Now, akethira tubati kwambiria kubariria, maybe kinya tubakamatite. Yes. Turi aciari, where do we go wrong? We neglect our responsibilities. Kana we are not informed. Mea womba kuuga, antu they do one, two, three, muntu akariga. This is the first time muntu aigitwe, riria ndakamatite ana bakwa indabatere ubaririe. Ndaugire atiri aciari, even God does not expect perfection in us raising these children. But at least he expect one thing, your presence. Nontu riria uri available, Annabel, there are so many things you cannot go wrong. Na aciari bauga atiri, if you have been away, riria ana baku bakura, gap iu, no one feels it. Nontu kwi inya topic wigawa ku introduce, oh, this was supposed to be done 10 years ago. But I want to tell parents, because God does not expect perfection, start now. Na uume bwa kumenya kurera mwana bumaa na Bibiriene. It is not from faith. What I preach here, I read from my Bible. Kwou nandi ukeza kuuga, there is a book. Even if we have written books about parenting, na mbira antu mauku jabona nkamatite everywhere. Ukeja kuthoma their concept yumite Bibiriene. Kwou nandi it is me trying to simplify the Bible for you, ngakwonia where God speaks to us about raising children. Kwou nandi nontu ugwe wi muthao utikwenda kuthoma Bible from Genesis to Revelation. Revelation. Ngakwira in Psalms 1 something, it speaks about you as a mother and how you should bring up your child. I am simplifying your life, but I want to tell Christians, hii simplicity imetufikisha mahali pengine. We are going to church without our Bibles because we have our Bibles in our phones. In fact, kwi pastor ndaigirwe akiuga, "Babui, antu banene bwina Bibilia ni nkorone cienu na mauku buriandika kila kitu." Ikio nontu nkorone. We have been messed up. Urona muntu akamatite Bible munka ya ntame. Those are Christians. They walk with their Bible everywhere. What happened to those times tugambitite Nairobi? You know it's a long safari. I need to carry my Bible because as long as I have my Bible, I am protected from the accident. That was faith. And that's why I am a campaigner of hard copy thing. Unaona hii kitu hii, hii hard copy hii. This is a Bible. Your Bible you should have, like, nontu riria Bible ikuthomwa, you need to underline what speaks to you. Mbira iri wona kanya thimune ka gwita ucwa where to. How many things bypasses you because you didn't have somewhere? You know, in your Bible, you even write stories. Yes. You even write what you've heard. You even write where you should change. You even write what has spoken to you that Sunday. Kandi nontu ituraere athauri, I will call it laziness. We pretend everything is in our phones. No, it is not. Nao mwana okwa ukura ukinya miaka 15, ntaithira ndina kanya ka kumwariria all these miaka ina nthi. Yes. Thaa ine ndi akura, aitagimaru ambire uchenjia mitugo, irio ndambia kuona, aya, ikwari na gitumi kiu nimo bakwithira nkiaririe mwana at 15. Ndirambiria na ki? You're not late. Uriambirie wau uri 15. Conversations. Conversation. Iriku? Nontu kuma 14 kwinama, kwina mantu ndabati kumbura gatigatine ana ndamwira. Yes. Nindi na ya 15 gwitia no i mantu yangi tofauti. Tofauti. Na jaja tutiite nyuma. Ndirambiria aja ikumba mbire yantiite nyuma, amenye mbere, kana mbambirire tu no ya miaka iu. No ukambiria kau mwana Bell. Ambiria atiriri, riria ukurari. No riria ukura. Now you've realized as a mother or as a father you've not been there for your son or your daughter, and you want to correct that trend. It is never too late. Riria tugwita naria utirine turiona muciari umukuru buru we na mwana we mukuru bakwenda kwa age mate, but they are speaking. What are they telling? Conversation. Mburia, ni ata bukuuga? Surely, what is it that is very interesting? That mukuru unathikirite mukuru ungi, lakini weja kuura uria ukaigua ni ithe na na mwana. It is never too late. Ambiria ukauma riria ukurari, kwi mantu ntakwirire. Kimwe, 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 kimwe. Na uni naarua, I failed. But I want to do the things the right. Right. Mwana uria akambiria kuona ala kwou inya mami na kumenya. They had a responsibility, which they did not take because of different things. Alafu mbira antu eresa mwana. You know, my father was working in away, but he was always at home on Friday, Saturdays. Na tukiuma cukuru thaa 7 twamwithaira nja. That was discipline that I don't know where I will get it. Thaa 7 twarijana radio na our father. And it was that way for years, monka retire. Kwou nandi nwiji Friday, wa mbere ma, utumba gwikira nguo imeraruka kwa sababu mzee ako home. Ukitoka lunch, unajua mtasalimiana, ukule, urudi shule. Wichoka, I'm telling you, I was going home alone, thinking, makosa jaria ndithite kiumia kiu kionthe. Now what is waiting for me? Kwou ndaana nkiri, you know, uria winikite kiongo nthi, I'm not bothered who is seeing me, I'm just bothered. Mami akeza uga, I did want to, what will I say? You know, that was responsibility. I was getting accountable for my actions. Na ngikinya uu, ulifanya hii, ulifanya hii, mama yako akasema hii, mkafanya hii, you know, we are girls. Yes. Until we got our brother huku nyuma nyuma. So, we could bring our cases to that judge, and it was not easy. Growing up, tukura tukiuga ku mwana athuka nwaina, na ningi mwana Imagine even the Bible says that, and I feel for mothers. Mwana athuka nwa muciari umundu na abua, no daddy. Muciari o daddy. And now, watirima in shaping uturo bwa kana gakairi, ntiche nwabati kuba kwithira ari so involved, akiri percentage ira nene, kethira ni muciari umwekuru kana kethira ni muciari untu murume, nontu obo kwina conversations, muciari umwekuru, tiche kethira no ukara nthi, ukambia kwaraniria miari iu na mwana oku umuthaka. That is the very good question. Annabel Odia, mbere tuthiria mwaka juu, ariuria atiri, between uni na mukuru okwa, nubatere kwithirwa ena ana ba mono? The Bible says, the father is the priest of the family. Kinya nticoketie kiu, Annabel, our work as mothers is the easiest. Because the harder parts, unfortunately, belongs to my husband. Apart from Kureta irio methene, rent ni iri, school fees ni iri, imagine you, daddy. You have the biggest responsibility. Na ndiuga uu niki? When our father was away, we would feel the presence throughout. Nontu bwa musomo juria twatigaa twaewa. Kwou ugiukira uu inya ethira ati kwene na kwene. We were feeling that. Kwou our fathers, uti no responsibility ekurira mwana yanenkerwe mwekuru. And if you are going to read your Bible, you know the life of Moses. He was not there for his family. And the wife did mistakes trying to cover the father. Kuu nandi umenye tukinga mwaka juu kuuma narua. Because there is no family without leadership. Na leadership, tuturaa kwira we are the neck. So, uria uri au iguru riakwa, take your responsibility. It is as simple as that, Annabel. Mantu jaria, you know, tukugeria gwikira, you know, as a mother, as a mother, as a mother, we absent daddies. Does it work? No, it doesn't. Kwina ana baria bakurite baina aciari ba ekuru ake. Ndaugire atiri, Annabel, if you are a single mom with a lot of love and humility, get a father figure for your children. Capital letters. If you have not had anything, narua, as a single parent, with a lot of humility and love, chuira ana baku father figure. And I have always given an example of your father. Wethirwa utina baba muciari, kwina baba kanisene, kwina mukuru o nturene oei heshima nontu bwa how they have brought up their children. Mwire atiri, "Dad, kuma narua ana bari ibakuo." Gutio mwana ugakura round without a father figure. Na ikio wona ana bamwe barererwe ibojo we, they are better off. Nontu i one word. Juju atina kanya gukweresa story. Indaugire, ukaita ukuruka au miraene iu. Na niu. Story ikugita atia? Iguthira. Na ukuruka unakatwa mguu. Simple. Thank you. Kirwari rwa turo ntuku ya rwari, ukugweta respect, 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 no kumicokera so many times. Tukirikia, no tu definire respect imbi. Menya no baingi twichi respect, twatirima na Faith njirene, nkamukethia mbinami uu, twakulukana. What is respect? Guy, respect i gitio. Kwa muntu gitio. Na kwa muntu gitio, ti mantu ja Annabella kwariria. No kethie uu, ningutigire. Kwa muntu gitio, in the contest that you have been having, i ku honor somebody. You know, kuhonor is another word, Annabelle. I hope I've not brought another dragon to a dragon that kuhonor muntu, yani gutia. Uni uria ndati i my boyfriend. Atingi kuimagine kuna mahali anaweza nishikashika. I gitio. Kiria ampete. Gitio kiria ampete gitingi kuimagine. Eta akarantha kaingi atiira uria gwetu tukaraa. You first feel that love, then there is the honor that comes. That is respect. Guti, you know, gutia muntu, I don't know if there is another Kimeru word. Guti, you know, igwika muntu iguru nontu bwa wendo. Koguo ukoria, ankari nthiri na ari bari, girlfriend okwa akurukira akaigua atia? Utikwenda ambirie uciuria biuria, "Kwani tuko wangapi?" Unajiondoa. Hiyo ni heshima. Respect. Wow. Thank you. Na kiba baingi respect nukethia muntu winamite, winigitie, utikwaria na inya. Yani, unaona? Twina Madam Faith, I respect her, nende ntibatinya ku shout. Ni wega sana mutegeri wa Meru TV, ni wega sana, Madam Faith. Nukuwa director? Thank you. Unakusikia? Thank you for your time. Thank you. Thank you so much. Yes. Ni bwega sana mutegeri wa Meru TV, na kinya ni bwega sana Madam Faith. I'm not sure kethira Christmas tugeta mapema, siko sure. Kethira Wednesday tukethira turi a mbere twinga mwaka, but By God's grace, by God's grace, by God's grace, on Wednesday we are talking about finishing strong with our children. Thank you. Nyabecoka cukuru. Ni bameta Muthomi wa Kirema na gucokeria nkatho cia mwanya mono nontu bwa tuthiatira kimitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube. Tuturimane cia kinya thaa 5 kiri mubango jwa The Wave.